Yayi, Pastor Shumba kuti sakuopa, sakutani, koma akufuna angong'alula manso kunena chilungamo. Ndiyebe audio tikutumizirani pompano kuti imwemvetsere kuti Pastor Shumba akuti chani. Tikamanena kuti tinavotera mavuto mu chaka cha 2020, Amalawi, ndikufuna mudziwe lero, aliyense akhale ndi chithunzithunzi chenicheni choti kodi mu zaka 4 zimene tadutsazi, chino cha 5, tadutsa mu mavuto a mtundu wanji? Nanga ndi zabwino zanji zimene tapeza mu zaka zimenezi 4, chino cha 5? Mawa uno muli ndine Pastor Moses Shumba, mkango weniweni wa Malawi. Ndikamati mkango, sindiye kuti chokudya kapena choluma kapena choopseza, aa, koma olimba mtima. Mwa anthu olimba mtima mu Malawimo, ineyo Pastor Shumba ndili mmene momo. Kaya ndikhala pa namba 4, kaya pa namba 3, kaya pa namba 2, kaya pa namba 1, inuyo muona nokha pamene mungandiyike, koma ndine mkango wa Malawi. Lero Lachisanu, date mwalidziwa kale, sindisowaso kutchula date ayi, mukulidziwa. Lero Friday, tikutsetserekatu miyezi ija tikuchotsera. Timati 7 months, pano ndi 6 months yatsala kuti anthu tikaponye voti. Ndiye 6 months imene yatsalayi, ndimafuna ndikukumbutseni Amalawi. Paja mantha ndilibe, ndimayankhula chimene Amalawi mukuyenera kuchidziwa, ndimayankhula chimene Amalawi mukachifufuza mupeza kuti ndi chomwecho. Namba 1, talowa mboma. Ndingonena kuti tisanalowe mboma mchaka cha 2020, nthawi ya kampeni, ndikukumbutsani za Malawi, ife mukativotera tidzatsitsa fetereza ndipo muzizagula 4000 nkanthu kena. Ife mukativotera, Malawi, tikukutsimikizirani, sitikunama, kumene amapanga feterezako takambirana nawo kale, ife tikudziwako, komanso ndalama za nkhaninkhani tayika pa tebulo. Inu kungovonya voti yanu, ine nkulumbira, mamawa wake fetereza yamba kubwera mdziko muno. Ife mukativotera, mavuto onse akupezeka mdziko muno amagetsi, mafuta, idzakhala nkhamba mkamwa. Ife mukativotera, mapasipoti titsitsa mtengo, chimanga titsitsa mtengo, mudzagula mochipa, osati 17,000 kubera wanthu kumeneko. Amalawi mukupsinjika ndi boma ili, boma lonunkha ili. Ife mukativotera, onse a zaka 65 kupita kutsogolo mudzilandira kanga chepe, mudzigulako sopo. Ife mukativotera, misewu yonse yokumbikakumbika tidzakonza, idzakhala misewu yapamwamba kwambiri. Ndipo mu zaka 2 zokha, ndikalephera kukwaniritsa zimenezi, I will resign. Ndikukhulupirira zimene ndafotokoza apa za Malawi mukuzikumbukira, ndi zimene tinalonjezedwa. Ndiye ndili ndi funso kuti Amalawi, mwa zinthu zimene tanena apazi, ndi chani chimene boma la chipani cha Malawi Congress Party kapena Tonse Alliance yakwanirisa? Ndinayiwala chimodzi. Ine ndi mzanga wakhala apayu, Dr Saulos Chilima, tikhala chitsanzo chabwino mdziko muno kuti vice president adzilandira ulemu wake wonse, vice president asamasakidwe-sakidwe, vice president asamalondedwe-londedwe, iye adzigwira ntchito ngati vice president, ndipo ntchito zambiri ndidzimpatsa iyeyo kugwira, poti ine sindziwa kanthu. Amalawi, zimenezi mukuzikumbukira? Ndiye ndiyambire pamenepo tsopano. Kodi malemu Chilima atakhala vice president mu chaka cha 2020, Analandira ulemu kwa miyezi ingati? Analemekezedwa kwa miyezi ingati? Anapita kunja kukagwira ntchito ngati vice president kwa miyezi ingati? Anakhalapo minister wa department ina kwa miyezi ingati? Kodi malemu Chilima sanamangidwe? Sanakupita mkhoti? Sanamuzatenge apolisi? Chimene amafuna kutitanthauzira Chakwera ndi chiti? Wina nkumayimbira nthungulu kuti boma ndi lomweli. Kodi mafuta aja akupezeka lero? Azibambo akulu mimba, azibambo amaulemu awo akumagona mu magalimoto kudikira mafuta pa filling station, kusiya bedi ili yokhayokha ndi mkazi uko. Azibambo ndi azimayi amene mumatsamira kwambiri pa ulimi, pa chitukuko chanu, pa mabizinesi anu, pa chuma chanu cha tsiku ndi tsiku, mwagulapo fetereza wa 4000 nkanthu kena? Azimayi ndi azibambo amene mumachita mabizinesi omwe akaoda katundu, kaya ndi kumpoto, kaya ndi kumwera, kaya mchigawo chapakati, mumayenda, you travel up and down, msewu wa Nkhotakota uli mwa wakonzedwa, uli smooth, uli wosangalatsa? Msewu wochokera pa Balaka turn-off kupita kuSalima uli bwa? Msewu wochokera kuchokera pa Chingeni kupita ku Zomba uli bwa? Ndikuyankhulatu misewu ya mdziko muno imene amati idzakhala nkhambankamwa. Msewu umene aukumbakumba kuchokera pa Kanengo kukafika pa Mzimba ni msewu ma diversion okhaokha, mpaka na anthu tivota msewu sudathe. Akuti kutipanga blind kuti akonza msewu. Ngati akukonza msewu, ndi msewu wake ndi umenewowo basi, kuchokera Kanengo kukafika Mzimba. Amene mumapita ku business, kumakaoda business ku Tanzania kapena kumakaoda katundu ku Karonga, kuchokera pa Mzuzu kukafika pa Karonga, msewu uli bwa? Ndikufunsa inu ya Malawi, zimene amatilonjeza akhakhati awawa akunyankukhalira awa, kutilonjeza kunena kuti adzapanga mu zaka 2 zokha, Malawi adzakhala nkhani ina. Fine, ndachoka kuzitukuko. Amati a DPP analephera kumanga Mombera University, iwowo amaliza Mombera ndipo ikhala university. Mombera ilipo? Palibe. Amati kuNsanje amanga kaya bwalo la ndege imene azilitchula kaya Chakwamba kaya chani airport, lilipo? Kulibe. Lero miyezi 4 ya mbuyo yatinamizanso kuti afuna amange chiliza cha Chakwamba, ndalama kaya za 2 biliyoni kwa chaka. Amanga chiliza chija? Kumangolonjeza zinthu zimene akudziwa kuti sakwanisa, cholinga chofuna nthungululu za azimayi opepera, cholinga chofuna kuombedwa m'manja kwa nduna ndi ma MP auchitsiru, kumuombera m'manja zimene sanazione ndi maso awo. Shame on you, shame on you. Amalawi, ndikufuna mukumbukire kunena kuti chimene munavotera inu sima 2000, never. Mafumu, mafumu, musatipweteketse. Musawauze anthu anu kuti avotere MCP chifukwa choti manyumba mwanu akukwikirani magesi, akukwikirani madishi, kapena kuti mukugulidwa kani magalimoto. Zimenezo nzopanda ntchito. Muyang'ane anthu anu m'mudzi mwanumo akukhala bwanji. Kupeza bwino kwa inuyo kusapangisa anthu kugwa m'mavuto, never. Amalawi, kumbukiranizi, musakhale anthu ogona mu miyezi 6 yatsalayi chifukwa cha akubwesani zinthu zambirimbiri zokupusisana zoni, never. Kumbukirani kumene mwachokera. Musayiwale mawu awa ananena kuti tikhalabe tikuvutika chifukwa akupsinya zithupsa, akuwongola mafupa. Ndiye ngakhale akubwereseni zitukuko kaya ndi zachani zokukomeserani Mu miyezi 6 yasalayi, mudziwe kuti zaka 5 zikubwerazo mupsinyika kuposa zaka 5 zimene zadutsazi. Mawu amene mwakumbukire, akakubwereserani zinthu, landirani chifukwa ndi zanu. Amakuberani, amakubisirani, pano akuzivumbulusa. Kaya ndi chimanga, landirani akukupasanichi, koma musayiwale kumene mwachokera. Kaya kupereka fetereza waulere, landirani. Panopa panopa asiyano kupereka ngongole ku NEEF za ndalama. Akuti amene akufuna ngongole azikatenga matumba a fetereza. Katengeni, musazabweze, musazabweze yayi, ndi ndalama zanu. NEEF si kampani, NEEF si boma loyima palokha, ndi ndalama zanu za anthu inu osauka, misonkho yanu. Mukadudaduda misonkho ija, kukazitenga ndi kukazisiya ku NEEF, nkumakatenganso zomwezo nkumakukongozani. Katengeni matumba a fetereza, kaya ndi 10, kaya ndi 15 anu amenewo, mulimire, akubwezereni misozi imene mwakhala mukukhesa zaka 4 izicha. Ndikunena ndineyo, ndayankhula, ndayankhula, whether you like it or not. Amalawi amve chimenechi, kunena kuti Amalawi mwabweredwa, mwabweredwa zaka zokwana 4. Pano afuna kubwezereni mokupusisani kuti boma ndi lomweli, limakukumbukirani, limakuthandizani. Anthu mwadya chiteze ever since. Ine I was born in 1969, kufika leroli sinadyepo ine chitedze mdziko lapansi pano, sinamvepo kuti chitedze ni ndiwo kapena ndi chakudya. Koma chitedze ncholangira anthu ochimwa. Mwana akapanga zopusa mmamthiya chitedze. Abambo ena ku South Africa ako amakatenga chitedze kumapisa kumakapanga mankhwala, kwauza azungu kuti awa ndi mankhwala omenyesa asisi padazi panu, musakande iya. Cholinga akaberepo ndalama anthu basi. Ntchito chitedze ndi imeneyoyo, usati munthu kudya chitedze. Amalawi, mukumbukire izi: Malawi wathu timusakaza tokha, Malawi wathu timusamala tokha. Palibe dziko lapansi limene lingabwere kuzatikonzera Malawi, palibe, palibe, palibe. Ndi tokha eni ake ife. Ifeyo sitingathawetu mdziko muno, ayi. Ife tikhalamo muno. Tifuna tionetsetse kuti Malawi wakonzeka momuno. Kukonza kwake tizingokukumbutsani, nkukugunyuzani, nkukufikisani apo ndi apo, kuti mudziwe kuti Malawi muno muli eni ake a dziko lino amene sathawa, sadzidzimuka, saopsezedwa, komanso sachita mantha. Manda athu ali konkuno. Malemu Chilima ankayankhula ali moyo kuti, "Ndikadzafa ine, manda anga ali apo kunsipeko, mukandika kumeneko, inu muzikabwerako." Zinachitikadi, tinapangadi zomwezo anafotokoza mwini wakeyo. Inenso chimodzimodzi, manda anga ali konkuno. Ndikadzafa, kaya ndiphedwa, kaya mundipha, kaya munditani, manda anga ali kubalaka uko, ndiye kumudzi kwathu, mukandiyika kumeneko. Bambo anga anagona kumeneko, azibale anga anagona kumeneko. Sindingazembeso, sindingathaweso, ndikomweko basi. That's the last word. Ngati ndimayankhula, ndimayankhula chifukwa kuti I'm alive, koma mukandipha, ndikazamwalira, ndizakagona uko, full stop, ndamaliza ntchito yanga. Koma as far as I am alive, let me say the truth to the Malawians, kunena kuti palibe kuopsezedwa mdziko muno. Koma tiwakumbutsa Amalawi kuti boma ili ndi boma labodza, boma la akathyali, kungoyambira president, nduna, ma MP onse a MCP, mbava zokhazokha, anthu abodza okhaokha. Ndikufuna mukumbukire izi Amalawi: pamene timavotera MCP ndi Tonse Alliance mu 2020, timati mwina tiona kusintha, potengera kuti ankanena kuti DPP ndi boma loyipa, boma la nkhanza, boma lakupha. Ndiye timafuna kuti tiawuze kuti inuyo mu boma losaphalo mwapha ngati tsopano? Mwapha ngati, poti munkanazana ndi okupha inunso? Ndiye mwapha ngati? Mwaphatu anthu odziwika okhaokha, anthu otchuka, anthu ambiri, anthu amene akanapanga zinthu zazikulu mu dziko muno. Bwana DPP, simunkati akapha, ankapha alubino? Muli ndi umboni? Muli ndi umboni? Pajatu ife tikanena kuti mwapha kuti, mwapha kuti, mumatigwira nkumakatifunsa kuti muli ndi umboni kuti anaphadi amenewa? Ndiye inuyo munkanati DPP inkapha alubino, muli ndi umboni kuti DPP inkaphadi? Hey, koma guys, ndikamakumbukira ineyo pa 10 Juni, mtima wanga umanthunthumira koopsa, umanthunthumira koopsa. Chilima akumayenda ndi APM, anthu tinkanyada, anthu tinkasanga, tinkawayandikira. Anthu akumati, "Awa APM amaziwa kusankha, mwe kusankha mzungu mkaladi half class sizinachitikepo." Koma lero ndi mbiri chabe ya Chilima, guys, zoona? Ndikukumbukira nthawi imeneyo ndikuyenda ndi amayi Joyce Banda ku convention, zimene anatipangira malemu Sidiki Mia, zinthu zabwino kwa basi, malemu Sidiki Mia. Koma lero ndi dzina chabe. Ndikukumbukira ineyo 23 December, panali pa 23 December 2020, 2018, ndikukagula ndiwo mu Shoprite ya ku Blantyre, gululu ndi Sidiki Mia ali ndi mkazi wake Abida Mia. Kungondiona masopha, "Aa, achimwene, basket sinadzaze, tonani, kadzadziseni, mukadzadzise basket idzadze, mutenge trolley, muyike pa trolley apo, muyende nayo, muthiremo zinthu, mukadzadzisa muyime apo patilipo." Ndikubwera, anthu onse kudzidzimuka mu Shoprite, ine kukadzadzisa tray yanga. Sidiki Mia malemu kulipira nikundilipira tray yanga yonse. Nthawi imeneyoyo zinthu zidakachipa. Tray yanga yonse inadzaza ndi 17,000, anandilipira cash pa pa pa. Ine kumapita ku nyumba ndi majumbo anga awiri odzadza. Munthutu malemu Sidiki Mia. Koma lero ndi nkhamba nkamwa chabe, zoona? Ndiye kumanya kuti boma lino labwino lisamalira anthu. Sidiki Mia anapanga zinthu zazikulu. Malawi wina aliyense amadziwa kuti MCP kuti ikhale chipani chokhazikika kufikira lero ndi malemu Sidiki Mia anachigwira. Munthu ameneyo kulibe. Ayi, samadziwa kuti Malawi muno ngati MCP inalowa mboma nkumalamula lero, nkumatumbwa amene akutumbwiramu ndi malemu Saulos Chilima. Koma lero kulibe. Kupita ku milandu ku khoti, milandu malemu Chilima ndikuyima, malemu Chilima ndikuyima nayo milandu mu khoti ndikuwina. MCP lero nkumatumbwa. Amayi, mukumbukire zimenezo, musamayiwale ya. Ndi zambiri zimene tingathe kuzifotokoza, zoyipa zokhazokha. Tikuza kuyamba nthawi zinozi mpaka na 4:30, VN yanga ndikudula yokha, nkuyambaso ina, nkudulanso yokha, nkuyambaso ina. Zoyipa zokhazokha zimene muzaka 4 zokha zimene amayi taona ifeyo. Lero akukonza mashini akuti tikamayankhula izizi azitidaba, azitipanga taku, atipheso nafe activists. Tipheni, tipheni, we are ready to die for our country, but we cannot fear. Sitikuopa china chilichonse. Malawi wathu tifuna abwererenso mwakale, akhale Malawi wamtendere, Malawi wa ufulu, anthu azikhala panga zinthu momasuka. Zona malo mogula mankhwala muzipatala, mmene wafotokozera Boni Kalindo kuti mashini ena ake ku Queensiko anaonongeka, anthu akuvutika kuti achire, koma momwe mukagule mashini amene mukukalimbikira kukagula mashini oti muzitidaba ife mutimalize, shame on you. Palibepo cha nzeru chimene mukupangira Malawi koposa kuwapangira nkhanza Malawi. Koma ife sitisiya kudzudzula, tidzadzudzula, tidzayankhula, tidzakumbusa Malawi. Zikakhale kwa inu Amalawi ndi unkhutukumve wanu kubweranso mu mavuto. Koma ndinayankhula kunena kuti mukapanga mwadala, mukapanga mwadala ndikuvoteranso MCP ya Malawi, musadzatiyimbe milandu ife ma activist. Kaya tidzakhala tilipo, tili ndi moyo, tidzangoti inshallah, Mulungu ndi wamkulu mu Ziyoni, atamandike lero ndi kunthawi zonse. Kaya akhala atatipha, tidzangoti ameni, Mulungu avomereza, popeza buku la Atesalonika amanena kuti mu zonse yamikani Mulungu. Ife tidzayamika Mulungu, kufa tidzayamika Mulungu, kukhala ndi moyo tidzayamika Mulungu. Koma nkhani yathu kuti Amalawi mukumbukire, musapange mistake imeneyo yadaladala. Anayimba Evas Meleka, musapange mistake yadaladala, mudzalira molilitsa kuposa lero imene mukulirira. Malawi, ndakuwuzani, ndakukumbusani, ine sine prophet, koma ndimayankhula zimene Amalawi mawa muzazikumbukira. Mawa bwino. Pastor Moses Shumba ndilo zina langa, mkango weniweni wa Malawi, mwana wa Nankhoma. Baba.